Odhodujo, izjesenimi bivši blago spovedije, jako ti jesi Sin Boži, izbavi se mira. Господи, повелеви земни много различни, а прозябат и плоди наслаждение, пишу нашу, иже семен Митри Острок и Данила, суще Вавилонје, што сме питани, сиеше показави им, сам се благи царе, и семене Асија, с различними плоди благослови, и от нив кушајуше, а осјати, јако славу Твоју осија, предложиша се Твои рабов, и паме благочествие вјере скончаши ся, подаже, блаже, благоукрасившим сија и памјасно вершајушим, ќе јаже ко спасенију прошеније вјесни Твоји благ наслаждение. Амин. Господе Исусе Христе Боже наш, благослови хлеб и вино сије духом Твојим сјатим, сегда нињи и присно је овјек и веко. Амин. Ославу и чест приносим Ти сија, Господи Боже, прими жертву сију над небесни Твој жертвени. Ja ti mu penisi, izvedom je za nam žestovači, i vjen ti očića, moli se sjako Gospodu, помилувати ја душу праќати. Слава Тебе, Христе Боже, Отцу Твојому, хвалу, мученику радуваније, и же проповед, то и знає, едино слухая, и знає ми путь, дела и милосердие, и роди сина Емануила, Бога же и целое, Господи, помилуй,
Отче, молимо за благовени, христолюбиви, православни, народно. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященого епископа нашего Гина и за су Христу, братю нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо за здравие и за спасение свежителя Бога и целого. И за кума Петрове духу, сада и увек и у све векове. Thank you.
Mateja, Svjetago Evangelija, čtenije. Gospodi, slava tebje. Pazimo, reče Gospod, ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer svaki koji ište prima, i koji traži nalazi, i koji kuca otvorit će mu se. Imo zmiju, ako vi koji ste zli umijete dobre darove davati djeci svojoj, koliko će više Otac vaš nebeski dati dobra onima koji ga mole. Blagoslovljen Bog naš, svih dana i prisna,
i vo vjeki vjeko. Svjetski načalje sotvorivi nebo i zemlju i vodi, verhu i že duh Boži nošaše sje i slovom svojim sobravi, vodi pod nebesnija sovokupljenije jedino, posilaja istočnik i dembrijek i posljedje gor provodjaja i vodi, napajajušija se jazir i celnija, gorkija vodi primoj se pustinje žezlom usladivi i porazivi kameni protekoša vodi, i žaždušija ljudi svoja napojivi, prijeli seže proroke solju besadija vodi se livi, ti ninje jako blagi čovjeko ljubec, smireno molim ti ja prizi na molitvu nas nedostojni rabov tvojim, i ne isposli blagoslov tvoj nebeski na vodu ovu, na studene sova i suši, i božestvenoju tvoju skiloju i krepkoju desniceju, od ženi od njeja sjakuju soprotivnuju djetelji djesno djavolje, od timi od njeja sjakuju gore i slanost i bezčadstvo,